Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Hi guys, anthu ena ake amandifunsa kuti kodi za mwana wa ku South Africa mukuti zakhala bwanji kwenikweni. So guys, nditafufuza nkhani imeneyi kapena ineyo mmene ndamvera. According kwa anthu amene ali close ndi mwanayi, komanso amene ali close ndi mphunzitsiyo, zikumveka kunena kuti mwanayo amaphunzira pa skulu ina yake. Ndipo makolo ake ataona kuti mwanayi ma subject ena yake amamuvuta, anapeza mphunzitsi unena kuti azimphunzitsa part time mwanayo. Ndi mphunzitsi uja ndi wa pa skulu pompo. Mwanayi zikumveka kuti ali pakati pa 16 years ndi 17 years. Komano mphunzitsi tsiku lina yake anamuza mwanayi kunena kuti auze makolo ake kunena kuti akupita ku part time, koma asapite ku part time, akakumane pena pake panja pa mashoko ena yake pa restaurant, akantenga pamene paja apite naye ku nyumba kwake. Ndeya mwana uja anapita pamene paja malingana ndi nthawi yomwe anampatsa. Mphunzitsi kufika ndi galimoto yake, mwana uja kukwera kupita ku nyumba kwa mphunzitsi. Ndizo kumveka kuti mphunzitsi amakhala yekha. Atafika ku nyumba kuja, mphunzitsi anamuza mwanaye kunena kuti iweyo tu wabwirira kunoko kuti tipange masamu. Komano masamu ake ndi ena aja. Masamu ake ndi ena aja. Mwana uja kumva no. Basi anamuza kunena kuti ineyo ndili ni munthu amene anandiuza kunena kuti ndikadzagonana ndi mwana oti wadzaka zochepa, mwana wang'ono, adzandipatsa $500,000. Ndipo akandipatsa ndalama imeneyo tigawana iweyo ndi ine. Sindikudziwa neno kuti kugawana kwake kunali kotani, koma anamuza neno ndalama imeneyo ikabwera iwe ndi ine tigawana. Ndipo anamuonetsa proof chifukwa zikuoneka kuti mzimayi mphunzitsiyo amatumiza ma videos ola kusamba chanchani imeneyi kumatumizira mzunguyo akuti wako Australia. Ndi amampatsa drama. Ndi apa panamuza kuti tijambulane pa video chanchani zikatheka titumize endi tilandira ndalama imene tigawana. Mwana kumva drama. Ndakuti tu mwana wagaya machine, mwana kukuntha mtondo uja kukuntha muchigayo kukuntha ufa wanje. Ndakuti mwana wagwira ntchito khangati mwana si wa 16 years, mwana akuti wapakula mwana. Uri azimayi ku Zambia uku pa Zedi apa azimayi azungulira mito oti akufuna mwanayo kuti apite ku Zambia ku adzikapanga $dollars amenewa. Nkhani yake ndena tero. Ndeyi mwakuti mwana uja ma videos aja anapezeka kuti waonetsa nzake. Zatere nkhani yafika kwa makolo ake a mwana uja. Kuona zili mpaka pamene makolo a mwana ndi analusa mpaka kumtengera mphunzitsi kupita ku polisi kuti amangidwe. Komano mphunzitsi amanena kuti no, ineyo mwanayo zomwe mukunena sindikuzidziwa. Mwanayo wanena wakanitsitsa kwa kanena polisi komanso pamaso pa makolo ake kunena kuti makolo anga ndofoira. Kozi ineyo sindili ndi 16 years kapena 17 years. Ndili ndi zaka 21. Ndekuyesera umundomu ndi apolisi anakanika kunena kuti munthu uyu antsekulira mlandu otani ngakhale anamgwira kale, anammanga kale. Komano mwanayo akuti ndiye wagwira ntchito osati masewera ngati si mwana. Ndi azimayi ku Zambia kwazungulira naye mutu mwanayo. Nkhani yake ikuyenda choncho. Komano ma details zonse ndalemba pamusipa mukhoza kuwerenga pamenepo. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.